Selalu ama imel ambuwe laruinyo hati taraga denai do orang rantau ke Jawa udah oi denai cari di kampung badan dan tinggal lalare di rantau orang kini ko baru badan manyasa di rantau udah Allah jo orang. Taraga denai jo orang rantau ke Jawa udah oi denai cari di kampung badan dan tinggal lalare di rantau orang kini ko baru badan manyasa di rantau udah Allah jo orang. Selalu ama imel ambuwe laruinyo hati taraga denai jo orang rantau ke Jawa udah oi denai cari di kampung badan dan tinggal lalare di rantau orang kini ko baru badan manyasa di rantau udah Allah jo orang. Taraga denai do orang rantau ke Jawa udah oi denai cari di kampung badan dan tinggal lalare di rantau orang kini ko baru badan manyasa di rantau udah Allah